Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, jerasaun foun tenke prontu prenxe ukun an liuhusi prepara an nune'e lori rai ida-ne'e ba futuru. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu bainhira hala'o lansamentu ba Konferénsia Nasionál RAELA Timor-Leste iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Segunda ne'e. Tenke sai joven ne'ebé krítiku, katak se haree buat ne'ebé ukun-na'in halo promesa, maibé la halo, ezije buka atu entende no fó hanoin, sujestaun, krítika ne'ebé di'ak. Buka atu entende, buka atu entende, fó masukan, sujestaun, krítiku ne'ebé di'ak. Labele sai joven krítiku, maibé ema nia roupa laran sira-ne'e katak sai hotu kedas. Ne'e la di'ak, ne'e ita-nia nasaun ne'e, ita-nia beiala sira ne'ebé oferese sira-nia vida ba ukun-an ne'e, tanis ba tren. Suli, triste ho jerasaun. Ita tenke halo argumentus krítikus sira ne'ebé mak kualidade para ema sente katak ha'u joven ida, ha'u hanoin ha'u-nia nasaun, ha'u hakarak haree, ha'u hakarak fó solusaun ba ha'u-nia rai husi buat ne'ebé ha'u hatene. Nia hateten aprende buat ne'ebé forte, nune'e aban-bainrua sai lideransa di'ak. Emerenciana Pinto, STL News.